Það var háspenna í víkinni fyrir loka umferðina í Pepsi Max deild Karla í knattspyrnu. Liðið gat tryggt sér Íslandsmeistaratitilinn með því að vinna Leiknismenn sem höfðu ekki unnið á útivelli á þessari leiktíð. Víkingur sem vann síðast þennan titil fyrir 30 árum þurfti einnig að vinna síðasta leikinn í þá daga. Það var greinilegt hvað dagsverki var í þessum leik. Eingöngu sigur kom til greina og byrjaði heimaliði vel. Þeir komust yfir á 29. mínútu þegar Kristall Máni sendi boltan beint á Nikolai Hansen sem stangaði boltan í fjærhornið. Það var svo strax á 37. mínútu sem víkingar juku forystuna þegar Nikolai Hansen fekk boltan með bakið í markið sendi þá Erling Agnarsson sem þrumaði boltan með þagnetið. Síðari hálfleikur var rólegri en sá fyrri og það var ósvikin gleði sem braust út á velli hamingjunnar í leikslok enda búið að bíða lengi eftir þeim stóra. Leið og flautu leiks bara allir fókusir og fullu krafti og náðum að skora tvö mörg og seinni hálfleikur fyrir seint í sögubækandi fyrir fegur leiksins sko en við sýndum svona besta og versta á okkur í leiknum frábær varnarleikur í seinni hálfleik líka og þeir fengu alla færi en þetta bara snýrast í seinni hálfleik stjórn okkar tilfinningum þetta var Það var magtrúki tilfinnilega momentin í klefa í hálfleik og þurftum aðeins að róa okkur niður og klára máli. Þetta lið á svo fyllilega skilið að vinna hennar titil og bara mjög stoltur að öllu liðinu, bara öllum strákarum, gömlu og ungu og það er búin að leggja gríðarlega miklu vinnu og þetta er yndislegt. Við erum með alveg kjarna sem á góðum aldri, ég, Halli, Sölvi, Pablo, Ingvar, Þórður, og Nico en svo allt í kringu þetta eru bara strákar þeir sýna bara að þeir hafa það sem til þarf til að vinna leiki og það oft talað einhverja vinnera sem bara þá sem vinna einhverja þú veist vinna titla og svo framvegis en þetta snýst ekki það það bara að þola ekki að tapa og bara halda áfram gera allt sem í þínum valdi stendur til þess að tapa ekki leikjum og það svo sannarlega til staðar í víkinni Fengu HK í heimsókn en HK var að berjast fyrir lífi sín í deildinni. Breiðablik varð hins vegar að treysta á að víkingur myndi mistiga sig gegn Leikni til að eiga möguleika á að verða Íslandsmeistari. Það var markalaust í hálfleik en á 51. mínútu komust blikar yfir með marki frá Kristni Steindóssyni. Blikar tvöfölduðu svo forystu sína á 85. mínútu þegar Davíð Ingvarsson skoraði glæsilegt mark fyrir blika. Árni Vilhjálmsson þrefaldaði forystu blika gegn nágrunni sínum í HK og staðan orðin ansi svört hjá gestunum þar sem Ía var á sama tíma yfir gegn Keflavík. Mörkin urðu ekki fleiri en stemmingin í Kópavogi var blendin, blika rétt missa af titlinum og HK fallin niður deild. Við komum með eitt mark. Í Keflavík var sannkallaður botnslagur þegar Ía kom í heimsókn. Leikurinn hófst þó vel fyrir gestina en strax á 13. mínútu fenguði vítaspyrnu. Steinar Þorsteinsson fór á punktinn en hann brenndi af. Það var svo í uppbótartíma fyrirhálleik sem Keflavík skoraði mark þegar Ásbjörn Þórðarson þrumaði boltanum í neti. Staðan í hálleik 1-0. Keflavík bætti við forystuna í síðari hálleik en á 63. mínútu varð Óttar Bjarni Guðmundsson fyrir því óláni að skora sjálfsmark. Staðan orðin ansi svört fyrir gestina. En Skagamenn neituðu að gefast upp og á 7 mínútna kafla skoruðu þeir 3 mörk. Á 68. mínútu skoraði Alex Davy og minnkaði muninn. Á 71. mínútu jafnaði svo Guðmundur Tyrfingsson metin. Menn voru enn að fagna þegar Skagamenn bættu við marki á 75. mínútu en þá skoraði Sindri Snær Magnússon þriðja mark Skagamanna á einum ótrúlegasta kafla sem sést hefur lengi. Ía varði marki sitt það sem eftirliði leiks og tryggði með sigrinum sæti sitt í efstu deild. Keflavík sem var að koma úr lengju deild í fyrra hélt sæti sínu einni. Móa fékk FH-inga í heimsókn en það voru gestirnir sem náðu forystunni þegar Ólafur Guðmundsson skoraði eftir hornspyrnu, staðan 1-0 í hálfleik. Heimamenn jöfnuðu á 54. mínútu þegar Nökkvi Þeyr Þórisson skoraði fyrir Káa. Það tók FH-inga ekki nema 2 mínútur að koma sér aftur yfir og þar var að verki Óliver Hreiðarsson. Allt leit út fyrir að gestirnir færu heim með öll stigin 3 en á markamínútunni þegar í 90. Jafnaði Hallgrímur Mar Steingrímsson metin en það var ljóst að Káa þurfti sigur þar sem Káeringar voru yfir í sínu leik þegar flauta var til leiksloka á Akureyri. Káeringar þurftu að treysta á að FH gerði góða ferð norður til að ná í þriðja sæti deildarinnar sem mögulega getur gefið Evrópusæti ef lið Víkings vinnu mjólkubikarinn. Stjarnan sem sildi Lignansjóum miðja deild hafði að minna að keppa nema þá heiðurinn.
Það var markalaust í hálfleik en á 53. mínútu fór fyrirliði KR Óskar Örn Hauksson fyrir sínum mönnum og kom þeim yfir eftir sendingu frá Kristjáni Flóka Finnbogasyni. KR bætti við forustu sína á 72. mínútu en þá sá Kristján Flóki að skora en Óskar Örn átti sendinguna. Mörkin ekki fleiri og ljóst að KR endar í þriðja sæti deildarinnar en verður að bíða og sjá hvað lið Víkings gerir í úrslitaleik mjólkubikarsins þann 16. október.